Shwmae a chroeso I Sgwrs, podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Hello and welcome to Sgwrs, the Central South Consortium podcast. In this podcast we'll bring you the very latest discussions on all things education. Helo, a chroeso I rhifyn y celfyddydau mynygiannol o'r gyfres podlediad Sgwrs. Yn y podlediad hwn, byddwch yn gwrando ar sgwrs ces I gyda Amanda Jones o Ysgol Gartholwg. Mae Amanda wedi bod yn dylunio a threialu'r cwricwlwm dros y blynyddoedd diwethaf a chael gyfle I ennill mewn welediad i'w gwybodaeth hi. Bydd hi hefyd yn rhannu peth o'r profiad mae hi wedi ennill o'r broses. Amanda, allwch chi rannu yn gwrandawyr rhai o'r profiadau cawsoch fel arweinydd maes dysgu a phrofiad dros y blynyddoedd diwethaf? Fy enw I yw Mrs Amanda Jones. Dwi wedi bod yn rhan o Ysgol Gartholwg nawr ers 11 mlynedd. Fy rôl I yn bresennol yw pennaeth cysylltiol ar gyfer y celfyddydau mynygiannol a'r dynieithau. Rwy'n gyfrifol am y dysgu ac addysgu ar draws yr holl ystod oedran o 39. Fel rhan yn rôl, rwy'n reolwr llinell ar yr adrannau celf, cerddoriaeth, drama a hefyd o fewn yr ochr dynieithau, yr adran diryddiaeth hanes a addysg grefyddol. Ers fod yn y rôl, rwyf wedi bod yn lwcus iawn I fod yn rhan o'r grŵp a fi'n helpu siapio a liwio'r maes dysgu a phrofiad y celfyddydau gyda'r Llywodraeth. Felly, wrth fod yn rhan o'r broses, rwyf wedi bod yn ffodus iawn I allu clywed hanes sawl ysgol a gweithio gyda gwahanol mathau ysgolion gynradd, uwchradd a hefyd ysgolion arbennig. A mae hwnna wedi helpu fi dealltwriaeth I wedyn o sut mae ein dysgwyr ni yn dysgu trwy y blynyddoedd. Mae hefyd wedi galluogi fi I wneud y penderfyniadau cywir ar gyfer ein cwricwlwm ni o fewn yr ysgol, trwy gwrando ar pobl eraill a sut maen nhw wedi mynd ati I arbrofi a treialu pethau o fewn yr ysgol. A mae hwnna wedi helpu fi wedyn mynd nôl ar syniadau a cael y sgyrsiau gyda'r aelodau staff perthnasol o fewn y gyfadran I mi allu wedyn adeiladu ar ein cwricwlwm celfyddydau o fewn yr ysgol. Ac yn hefyd fel rhan o'r rôl wedyn I ehangu hynny ar draws y dynieithau hefyd. Wrth sgwrsio ag ysgolion eraill, clywai sawl hanes tebyg o dreialu syniadau gyda dosbarth neu grŵp ac hyd yn oed gyda blwyddyn 6 ar ddiwrnod trosglwyddo. Cyngor da iawn yn fy marn I. Dwi'n hoffi'n fawr eich bod wedi ei wneud yn berthnasol I gyd-destun eich ysgol chi gyda'r system tai ysgol a chreu hunaniaeth sydd mor bwysig. Allwch chi ehangu ar y themau o weithiodd yn dda ac efallai roi ychydig fwy o fanylion am sut eithioch ati i'w datblygu os gwelwch yn dda? Felly, ar ôl fod yn rhan o'r grŵp yn siarad gyda ysgolion eraill, oedd e'n helpu mi penderfynu beth oedd y cam nesaf I ni yma yng Nghartholwg. Felly, penderfynu ni I fynd gyda'r model o gweithio yn thematig ar draws y celfyddydau mynygiannol, ond wrth ddechrau yn fach, defnyddio ni diwrnod pontio blwyddyn 6 I ddechrau gyda'r thema hunaniaeth ac yn ystod y dydd mi oedd yr athrawon pwnc wedyn wedi cynllunio tasgau penodol I helpu y disgyblion blwyddyn 6 hynny ddod I adnabod ni fel ysgol trwy ysgrifennu gan, trwy fod yn rhan o gweithdy dawns, trwy cynhyrchu tariannau ar gyfer ein llysoedd sydd gyda ni o fewn Gartholwg, ac o fyna wedyn perfformwyd ac arddangoswyd y gwaith wedyn I rhieni yn y nos. Mi oedd hwn, fi'n meddwl, wedi sbarduno ni fel staff I fynd y cam nesaf gyda y gwaith yma trwy adeiladu ar ein llwyddiant ni o'r diwrnod hynny. Felly, defnyddio ni wythnosau
gyda themau arbennig ar gyfer y celfyddydau i helpu wedyn hyrwyddo y disgyblaethau o fewn y maes dysgu a phrofiad. Felly, wrth gwneud hynny, wnaethon ni gynllunio tasgau ar gyfer yr ochr ffilm a y chyfryngau digidol, hefyd dawns. Ac wrth gwneud gweithdai yma, ac wrth datblygu y cwricwlwm, mi oedd yn rwyddach i ni wedyn i fynd ati i weithio o gryfder i gryfder. Penderfynwn ni wedyn ar ôl wneud wythnos celfyddydau fe fyddwn ni yn wneud pythefnos gyda thema ysgol gyfan. A gan nawr ein bod ni yn ysgol 3 i 19, i ni wedi wneud prosiectau gyda'r ysgol i gyd. Mae hwn hefyd wedi bod yn llwyddiant i ni, ond hefyd beth oedd yn bwysig i ni oedd sicrhau ein bod ni'n datblygu sgiliau a nid dim ond dewis thema a dysgu i thema, ond oedd yn bwysig gweld bod y sgiliau yn cael ei datblygu trwy y tasgau a'r gweithgareddau yn ystod y pythefnos. Ar ôl hynny nawr, i ni wedi esblygu unwaith eto a bod gyda ni o fewn y celfyddydau mynygiannol cwricwlwm ydym yn ein dysgu, lle mae'r athrawon pwnc yn parhau i ddysgu'r agweddau hynny, gan sicrhau ein bod ni'n rhoi ystyriaeth i'r 5 disgybliaeth o fewn y celfyddydau mynygiannol. Rydych wedi dweud sawl peth diddorol iawn fyna, Amanda. Dwi'n hoffi'r ffordd rydych chi'n defnyddio sgiliau, gwybodaeth ac arbenigedd athrawon eich gyfadran i ddatblygu'r cwricwlwm ar lefel isel iawn. O ganlyniad, mae gennych chi cwricwlwm ysgol gyfan, lefel adran, ac yna'n defnyddio'r staff i ddatblygu cynlluniau dysgu, cynllunio ar meysydd o fewn eu harbenigaeth, ac mae pawb yn teimlo perchnogaeth ac yn rhan o'r broses. Felly, nid dim ond y disgyblion sy'n teimlo bod nhw'n perthyn oherwydd cynnwys y cwricwlwm maent yn profi, ond y staff hefyd. Gallwch reoli'r newid o'r hen cwricwlwm i'r cwricwlwm newydd yn dda iawn. Dwi hefyd yn hoff iawn o'r ffaith eich bod wedi gwrando ar lais y disgybl, ond heb eich arwain yn uniongyrchol ganddo. Mae'n gamddealltwriaeth cyffredin yn fy marn i, mae cwricwlwm arweinir gan y disgyblion yw cwricwlwm i Gymru. Wrth gwrs, mae llais y disgybl yn hanfodol bwysig, ond wedyn rydych wedi defnyddio hyn i ddatblygu cwricwlwm fydd yn ymestyn ei gallu ac yn datblygu ei sgiliau a'i gwybodaeth, a bod y cwricwlwm yn esblygu trwy gydol y continuum 2 i 1 ar 15. Nid jyst rhywbeth am wneud am bod y disgyblion eisiau gwneud hynny, dwi wrth fy modd ar meddwl sydd y tu ôl i hynny hefyd. Felly, trwy dewis thema, mae'n rili bwysig ein bod ni yn dewis thema sy'n digon eang i sicrhau ein bod ni'n datblygu ein dysgwyr yn y modd gorau posib. Ond hefyd ar y llaw arall, mae'n bwysig ein bod ni yn gwrando i llais y disgybl a ei bod nhw hefyd yn cael mewnbwn i dewis y themau. Felly, mae angen i ni rili ystyried wrth dewis ein thema ydy yn mynd i gweithio o fewn yr ysgol. Wrth wneud hyn ac wrth dewis falle y thema, mae angen i ni ystyried cwbl o bethau. Dwi'n teimlo bod angen i ni ystyried pa profiadau byddwn ni'n gallu rhoi i'r dysgwyr wrth astudio'r thema, trwy efallai mynd a y disgyblion ar daith bwrpasol yn amlwg i oriel neu i arddangosfa neu i'r theatr, dibynnol rili eto ar y thema, ond mae angen i sicrhau ein bod ni'n cynllunio cyfleoedd ar gyfer gwneud hyn o fewn y cyfnod. Rhywbeth arall fi'n meddwl sy'n rili bwysig wrth edrych ar y thema yw pa sgiliau fyddwn ni yn datblygu o fewn y thema. Mae rhaid i ni ystyried bod y dysgwyr yma yn datblygu'r sgiliau mwyaf perthnasol rili ar gyfer ei oedran, ond hefyd ein bod ni'n penodi pa fath o sgiliau rydym am wneud, efallai techneg neu efallai proses arbennig yw e. Felly, wrth gynllunio, mae'n bwysig iawn ein bod ni'n ystyried y pethau hynny.
A mae hwnna really yn sail i bod gan pob un o'r disgyblaethau gwybodaeth penodol i ddysgu, ac felly mae angen i ni ystyried pa wybodaeth ydyn ni am i'r dysgwyr ddysgu am o fewn y thema. Felly, wrth cynllunio, i ni wrthi yn ystyried y 3 peth hynny, y profiadau, y sgiliau a'r gwybodaeth i sicrhau datblygiad i'r dysgwyr. Rhaid gweud bod ni'n ffodus iawn o fewn Ysgol Gartholwg gan bod gyda ni arbenigwyr ar gyfer pob un disgybliaeth o fewn maes dysgu a phrofiad celfyddydau. Mae gyda ni athrawes dawns o fewn yr adran ddrama a'r adran addysg corfforol, ac felly rydym yn defnyddio ei arbenigedd hi wedyn wrth gynllunio ar gyfer y cwricwlwm. Hefyd, gan ei bod ni wedi bod yn dysgu ffotograffiaeth TGAU a lefel A am sawl mlynedd nawr o fewn yr adran gelf, dwi'n teimlo bod gyda ni'r arbenigedd i helpu adeiladu ein cwricwlwm ar gyfer yr ochr ffilm a chyfryngau digidol. Megis hyn hefyd, mae gyda ni cwrsiau cyfryngau ar gael yn TGAU a lefel A, ac felly rydym wrthi hefyd yn defnyddio arbenigedd o fewn yr adran ddrama i helpu ni gynllunio ar gyfer y cwricwlwm celfyddydau mynygiannol, a sicrhau really bod e'n gytbwys ar draws ar gyfer ein disgyblion yn enwedig o fewn yr ysgol ganol, ond y bwriad yw nawr i ehangu hynny yn amlwg ar draws yr ysgol gyfan. Rydych yn amlwg yn llawer bellach ymlaen yn nifer o ysgolion eraill ar eich taith o ddylunio cwricwlwm newydd, cynllunio a chyfresu. Felly beth nesaf i Gartholwg nawr bod gennych themau da? Beth sydd nesaf o ran cynnwys a datblygiad trawsgyfnod y cwricwlwm? Un thema fi'n teimlo sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn i ni yw thema hunaniaeth. Rydym yn dechrau'r thema yma yn blwyddyn 7, a fi'n teimlo gyda'r thema yma mae digon eang i pob un o'r disgyblaethau sicrhau eu bod nhw yn adeiladu y sgiliau a'r gwybodaeth sydd angen arnyn nhw yn bynciol i sicrhau bod fe yn mynd o fewn y thema. Fi'n teimlo bod hunaniaeth hefyd yn gwneud i'r disgyblion really edrych ar eu hunain, i weld beth yw ein diwylliant, beth yw ein gwlad, beth yw ein iaith, a mae'n bwysig bod nhw'n adnabod ac yn gwerthfawrogi hynny. Ac felly wrth ystyried wedyn y thema, i ni wedi llwyddo i allu gwneud hyn ac adeiladu ar hyn trwy edrych ar artistiaid Cymreig, edrych ar cerddoriaeth Cymraeg, edrych ar dawnsio gwerin. So mae'n sawl elfen i ni'n teimlo, i ni'n gallu datblygu o fewn y thema. Thema arall dwi'n teimlo sydd wedi bod yn llwyddiannus yw India. Fyswn ni ddim yn dechrau trwy falle astudio thema India. Fi'n teimlo bod fi'n bwysig ei bod ni'n edrych ar ni a'n ardal lleol ni yn gyntaf yng Nghymru, cyn falle cymharu falle ein gwlad gyda gwlad arall. Dywyswn ni India oherwydd i ni'n gweithio yn weddol agos gyda'r adran dyniaethau, ac felly oedd y cysylltiad yn un weddol naturiol trwy edrych ar gwahanol mathau o gerddoriaeth o India, edrych ar dawns Bollywood, hefyd wrth bod yr ochr dyniaeth yn edrych ar y Hindŵaidd, yr afon yn y Ganges, hefyd mi oedd e'n rhwydd iawn really i ddatblygu sawl gweithgaredd, sawl tasg, ond wrth feddwl am rhain, sicrhau bod ein dysgwyr ni yn datblygu y sgiliau a'r gwybodaeth angenreidiol sydd angen iddyn nhw i ddangos datblygiad o fewn y maes dysgu a phrofiad. Cafodd y disgyblion llwyth o brofiadau yn ystod dysgu yr uned yma trwy cael profiad o gweld pa fath o gweithreddau mae India hefyd yn cynnig, fel wnaethon nhw edrych ar gêm cricet, wnaethon nhw edrych ar yoga, blasu hefyd bwyd Indiaid. Felly oedd
oedd cyfnod yn un gyffroes iawn a teimlo bod yr uned i gyd wedi bod yn eitha llwyddiannus. Mae sawl tro wrth wrando arnoch, Amanda, lle dwi'n clywed fy hun yn meddwl bod cynifer o athrawon dal o'r argraff mae'r cwricwlwm sgiliau yw y cwricwlwm i Gymru. Ond mae sawl enghraifft wrth wrando hefyd lle'ch bod yn tynnu sylw at bwysigrwydd gwybodaeth. Wrth gwrs bod sgiliau'n bwysig, ond mae'r wybodaeth yr un mor bwysig. At y dweud y gwir, mae gwybodaeth, sgiliau a phrofiad yn gyd ddibynnol yn y cwricwlwm i Gymru. Rydych eisoes wedi sôn am y wybodaeth o'r gwahanol disgyblaethau. Soniwch chi am wybodaeth o eirfa a'i bod mor bwysig ein bod ni fel athrawon ddim yn meddwl am y cwricwlwm hwn fel cwricwlwm sgiliau yn unig. Mae gwybodaeth bwerus, mae gwybodaeth osodiadol, gwybodaeth weithdrefnol a hyd yn oed gwybodaeth epistemig. Mae'n bwysig ein bod yn ystyried bob un o'r rhain yn ei tro. Un peth sy'n codi tro ar ôl tro mewn sgyrsiau ag athrawon uwchradd yw ei bod yn teimlo bod disgyblion yn ymuno am mlwyddyn 7 heb ddigon o wybodaeth sylfaenol o'r pwnc. Mae disgyblion wedi cael digon o gyfle i ddatblygu sgiliau, ond dim cymaint o wybodaeth. Mae hyn yn rhywbeth rydych chi'n mynd i'r afael â hi. Rydych hefyd yn nodi pwysigrwydd metawybyddiaeth a'r dysgwr hunan reoli, yn ogystal ag effaith a datblygiad plentyn ar ddatblygu sgiliau a chaffael gwybodaeth. Dwi'n edrych ymlaen at drafod gyda chi eto yn y dyfodol i weld beth ddysgoch chi o hyn. Cyn i ni fynd, Amanda, fyddech gystal â rhannu un cnewyllyn o gyngor i'r athrawon hynny sydd efallai wedi mynd trwy'r broses o ddatblygu ei gweledigaeth ac ar fi'n symud at gyfnod dylunio, cynllunio a threalu o'r daith i 2022. Fi'n meddwl un peth sy'n really bwysig yw ein bod ni yn gweithio gyda'n gilydd fel ysgolion. So os gyda chi syniad a bych chi moyn rhannu'r syniad neu trafod syniadau, bod yn peth dda eich bod chi yn trafod gyda ysgolion eraill, neu os ydych chi yn clywed ysgolion eraill bod nhw wedi gwneud prosiectau neu rhywbeth falle yn debyg, eich bod chi'n codi'r ffôn neu danfon e-bost a cael y cyfle i drafod syniadau gyda pobl eraill, i helpu lledaenu falle'r ofn o'r treialu pethau. So mae yn bwysig ein bod ni yn gweithio fel tîm, gweithio fel clwstwr, ysgolion Gymraeg neu hyd yn oed ysgolion sydd yn ein ardal. Mae hyn fi yn meddwl yn rhywbeth bwysig i ni allu symud ein ysgolion mlaen i wrth weithio ar y cwricwlwm i Gymru. Diolch o galon i chi. Gallwn ni ddim cytuno mwy a'ch gysodiad ddiwethaf ynghylch rwydweithio, ac os oes unrhyw un yn gwrando hoffai gysylltu am bod ganddyn syniadau da i rannu neu gwestiynau, ymoliadau neu bryderon am unrhyw beth yn ymwneud â'r cwricwlwm i Gymru, neu unrhyw agwedd arall o addysgu, peidiwch oedi rhag gysylltu â ni. Diolch o galon am eich amser, Amanda. Braf iawn sgwrsio gyda chi. Diolch. Diolch am wrando ar y bennod hon o sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tanysgrifio ein sianel YouTube, ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf. Thanks for listening to this episode of Sgwrs. Don't forget to follow us on Twitter and Facebook, subscribe to our YouTube channel, join our online communities via our website and read our weekly school bulletin for the latest news. Hwyl am y tro. Bye for now.